nak tengok pada interference of transmitted light through double slit. Nanti kita nak tengok interference of transmitted light through double slit, ataupun kita panggil ini sebagai experiment based on Young's, a scientist has conducted, iaitu kita panggil Young's double slit. Okay, untuk Young's double slit, what is going to happen adalah kita akan ada satu main source dekat sini yang kita panggil S0. Okay, S0 ini akan ada slit in front that has been place di mana the source cahaya ini akan lalu melalui slit ini. Okay, the light is going to come out from here. As it has to pass through a slit here, maka kita akan ada bending of light occurring. Okay, menggunakan Huggins principle yang kita faham. And then di depan source 1 ini ataupun slit ini, you are going to have another slit yang kita panggil double slit. Okay, kenapa panggil dia double slit? Sebab dia ada dua gap dekat tengah sini. So what is going to happen adalah the light that is travelling from S0 here reaches the double slit. So dia, according to Huggins principle, dia akan jadikan wave every point on the wavelet as a new source, betul? So kita akan dapat source baru dekat tempat slit yang pertama dan juga slit yang kedua. So kita panggil dia source 1 dan source 2. This source 1 and source 2 is going to produce light that is going to passes through the slit. Dia kena lalu gap yang kecil ini. So bila dia lalu gap yang kecil ini, bending of light occur lah. So kita tahu bending of light is going to occur. Cahaya itu akan cuba masuk melalui gap yang kecil itu dan dia akan travel to fall on the screen. So dekat depan sini kita ada screen. Okay, so all this light from S1 and S2 is going to travel and fall on the screen. However, the light from source 1 and source 2, as they are traveling and they get further from the source, they start to interfere with each other. Okay, mereka akan start to interfere with each other. So due to that interference, what is going to happen adalah the wave that come out from S1 and S2 is going to meet at a particular point. Dia boleh bertemu dekat mana-mana titik, contoh kita pilih lah kan. So dia bertemu dekat sini, ini satu titik kita. Lepas tu kita pilih titik yang seterusnya, contoh dia bertemu dekat sini pula. And then dia bertemu dekat another titik sini. Okay, semua ketiga-tiga titik ini akan produce different type of interference. It can either be constructive ataupun destructive interference. Okay, constructive interference is where you can see the light. Sebab dua wave itu bertemu dan mereka punya ending itu adalah crest bertemu dengan crest ataupun throw bertemu dengan throw, maka amplitude akan jadi lebih bigger. So you are going to get a light seen dekat kawasan situ. So awak akan nampak cahaya dekat kawasan ini. Alright, however, when they meet destructively, contoh dekat titik sini, when they meet destructively, at destructive point, apa yang jadi adalah crest akan bertemu dengan throw. When crest meet with the throw, what happen here is you're going to get a cancellation of the wave. So wave itu cancel, so dah tak ada wave, maka you don't get to see anything. So kita panggil dekat sini adalah dark. Okay, apa yang kamu dapat dekat sini adalah dark. Awak takkan nampak apa-apa cahaya. Itu maksud destructive interference. Kalau constructive interference, mereka akan maximizekan that a new wave itu, and then you're going to see lights. But when they meet destructively, there is no light being observed sebab dia cancel each other. So basically apa yang awak akan nampak due to this many interference from the screen ini, so setiap source S1, S2 ini interfere, and as they fall on the screen, you are going to get fringes. Ataupun kita cakap fringes of a light dekat sini, awak akan nampak cerah gelap, cerah gelap, cerah gelap. You're going to see lights, no lights, lights, no lights, and lights, no lights. So sekarang, apa yang kamu akan nampak dekat fringes kamu itu, ataupun sorry, on your screen, fringes yang kamu nampak on your screen ini dia selang-seli, okay? So we're going to focus on what pattern are you going to observe ni. These fringes dekat tengah-tengah sini, iaitu literally where your S1 comes and your S2 comes and meet, dekat literally at the center of the screen, apa yang kita akan dapat adalah kita panggil dia central maximum, iaitu dia akan nampak paling terang daripada orang lain. Dia akan nampak paling terang dekat situ, so kita panggil dia central maximum atau panggil dia central bright fringes. Okay, central bright fringes. Okay, setiap fringes yang kita nampak ni, kita ada number of order dia. Okay, for central bright fringes, number of order dia akan jadi M is equals to 0. This one here, M is equals to 0.
is what we call for central bright. Okay, lepas tu as the wave meets at this particular point, okay, contoh dekat sini pula, bila S1 datang bertemu dengan S2, look at the yellow line yang saya baru lukis ni, look at the yellow line, apa yang jadi adalah they get a destructive interference sebab dia tulis minimum. Okay, minimum dekat sini adalah destructive interference because they cancel the wave, itu paling minimum yang kita akan dapat. So you cannot see anything. Apa yang kita nampak dekat kita punya screen adalah is just an area of dark. Kawasan ini gelap lah, tak ada cahaya langsung. So kita panggil dia dark fringes. Dan ini adalah the first dark fringes yang kamu akan nampak. So kita akan fokus dekat bahagian sini dulu. Let's focus on this part sahaja daripada central ke atas. Okay, kita fokus daripada central ke atas. What are you going to see adalah selepas kau nampak central bright, you're going to see the first dark fringes. So kita akan panggil dia first dark fringe. Okay, nama dia adalah first dark fringe. However, in terms of number of order, dia adalah dark yang pertama kamu jumpa. So order kita akan always start from 0. So dia akan jadi M is equals to 0 dekat sini. And then the next fringes yang kamu nampak adalah is a maximum dekat sini. Maximum maksudnya kita akan nampak cahaya lah. So you're going to see a bright fringe here. Okay, so ini akan jadi after the central bright, this is going to be the first bright that you're going to observe. Okay, selepas central bright dekat sini, ini akan jadi the first bright fringes yang kamu akan observe in terms of bright. Okay, so tadi kalau central bright dah ambil order M sama dengan 0, first bright kamu akan ambil order M sama dengan 1. Okay, and then after that, you're going to get a dark and then another bright balik. So kita fokus pada bright dulu. After dah dapat first bright, you're going to continue the process with the second bright pula. Okay, so second bright ini sebab tadi dah ambil first bright, order dia sama dengan 1. Second bright akan ambil order sebanyak M sama dengan 2 dekat sini. Okay, let us focus at the dark fringes pula. Tadi awak dah dapat first dark fringes. Selepas central bright, the first thing awak nampak adalah dark dan itu adalah fringes yang pertama. Kita akan panggil dia first dark fringes. Order dia akan jadi 0 because the order has to start with 0. And then the next dark fringes yang kamu nampak selepas first dark dekat sini, after the first dark, the next dark yang kamu nampak kita panggil dia second dark fringes. Okay, dia akan jadi second dark fringes dekat sini. This second dark fringes akan ambil number of order dia M sama dengan 1. Kenapa M sama dengan 1 adalah sebab bila first dark fringes order dia adalah M sama dengan 0. Okay, M sama dengan 0 for the first dark. The next dark yang kamu nampak adalah second dark fringes, tetapi order dia akan jadi M sama dengan 1. And then as you continue, you're going to get the next dark dekat sini, iaitu kita panggil dia third dark fringes. However, the number of order dekat sini adalah 2. Alright? Number of order kamu kena sentiasa start with M is equals to 0. Tak kisahlah dia dark ke bright, memang kena start daripada 0. Tapi disebabkan central kamu ini adalah bright, kita tak panggil yang tengah-tengah ni any fringes, kita panggil dia central bright sahaja. Okay, sebab dia paling tengah dekat sini kita panggil dia central bright. The bright fringes after the central bright itu kita panggil first bright fringes. Okay, and then the process continue sampai lah pergi ke second bright fringes, third bright fringes and so on. Okay, so your order dekat sini akan follow, iaitu bila central bright M sama dengan 0, bila first bright M sama dengan 1, bila second bright M sama dengan 2. So number of order sama saja dengan number of fringes. Okay, number of order sama saja dengan number of fringes for the case of constructive interference ataupun maximum interference ataupun bright fringes. 3 benda ni adalah benda yang sama, cuma dia ada 3 nama dekat sini. Okay, iaitu kamu akan nampak cahaya. Kalau dia dark fringes pula, as you can see, you do not have center dark, awak tak ada tengah-tengah tu dark. You're going to start with the first fringe iaitu dark terus. So kita panggil dia first dark dekat sini. This first dark has an order of M sama dengan 0. And then you have your second dark with an order of M is equals to 1. And then you're going to have your third dark with order is equals to 2. So kalau kamu tengok, number of order dia kurang 1 daripada bilangan fringes dekat sini. Kalau order dia adalah first dark, kalau order dia adalah 0, fringes yang kamu nampak adalah first dark fringes. Okay, so dalam case dark fringes, the number of order dengan bilangan fringes tak samalah sebab kita start daripada nilai 0. Sebab this one here takes M is equals to 0,
M is equals to 1 and M is equals to 2. Alright, tadi saya cakap kita akan fokus pada bahagian atas saja, daripada central we go up sahaja. Okay, daripada central we go up saja. However, you have to remember this is diffraction of light. Bila interference of light, bila light has been interfering, apa yang akan jadi dekat sini adalah dekat tengah-tengah ni, central maximum ini, you're going to get a central bright fringes, atau akan dapat sekat cahaya yang terang. What is going to happen adalah whatever has interfered dekat sini, iaitu dekat bahagian yang kuning ini, look at the yellow one, whatever has interfered dekat kawasan kuning ini, interference yang sama akan berlaku dekat belah bawah. Okay, it's like a mirror reflection after the center. Okay, kamu akan ada dari tengah sini, apa saja yang kamu ada dekat atas, bahagian atas ni, you're going to have the same fringes pattern that has been produced on the bottom. Okay, sebab dia adalah seolah-olah reflection dekat sini. Okay, apa yang atas ada, pattern yang sama kamu akan ada dekat bawah. So you're going to have, let's say the next one dekat sini adalah kamu get a maximum. What you get here is a maximum. So I'm going to get the same interference dekat bawah sini juga. Look at the color of the part yang saya guna dekat sini untuk dapat nampak kata mereka adalah yang sama, reflection dekat sini. So when you have first order dark fringe dekat atas ni awak ada first order dark fringe, dekat bawah pun awak akan ada first order dark fringe after the central bright. And then you're going to have first bright fringe dekat atas, dekat bawah pun akan ada first bright fringes. And then second dark fringes, second dark fringes. Second bright fringes, second bright fringes. Third dark, third dark. Okay, so what are you going to get adalah reflection dekat sini. Whatever you have dekat atas, awak akan ada dekat bawah. Okay, so this is basically what you see in the screen. Ini awak akan nampak dekat screen lah, dekat tengah-tengah sini awak akan nampak dia paling terang. Ini kita panggil central bright, and then you're not going to see anything. Yang dark ni bukan dia hitam, maksudnya awak takkan nampak apa-apa cahaya dekat sini. You're not going to see any lights, and then you're going to see lights. So dia selang-seling, cahaya tak ada cahaya, cahaya tak ada cahaya, cahaya tak ada cahaya dekat sini. Okay, however intensity dekat sini for all the fringes yang bahagian bright ni, intensity of the light dekat sini, kita assume dia lebih kurang sama. Okay, walaupun kalau kita tengok sebenarnya dekat center dia lebih bright and then the intensity is actually decreasing, tapi kita assume mereka lebih kurang sama. The intensity here is approximately the same, tak ada beza dalam how bright you see the light dekat sini. Alright, the double slit S1 and S2 act as a coherent source. Maksudnya S1 and S2 ini adalah coherent source. Apa maksud coherent adalah both the source is going to give a wave respectively which have the same frequency and same length dan juga constant phase difference antara mereka. Phase difference antara mereka adalah sentiasa constant. Okay? Itu maksud coherent source dekat sini. Under this condition, the waves emerges from S1 and S2 have the same frequency and amplitude and are in phase because they originate from the same light source and their distance from S is equal. Okay, dia cakap cahaya yang datang daripada source ini akan sampai ke S1 dan juga S2. Whatever lights that comes from S0 is going to reach S1 and S2. They come from the same source lah, the same source. So basically they originate from the same source, maka kita cakap S1 dan S2 is going to start their graph with in phase. Maksudnya permulaan mereka adalah both the waves start with the same phase here. Okay, so case double slit ini, kita kategorikan dia sebagai in phase. Sebab dia punya permulaan sentiasa sama, iaitu crest akan bertemu dengan crest ataupun throw akan bertemu dengan throw. This is what you're going to have, always. Okay, so they are always in phase dekat sini. You're going to have crest bertemu dengan crest, throw bertemu dengan throw. Okay, so the source S1 and S2 is always going to start with same phase, therefore they are always in phase. Okay, so you have to remember ini double slit ini is always in phase. Cuma dia dah start in phase dekat sini. So maksudnya biar kita hanya fokus pada bahagian ini saja. Kita fokus pada bahagian ini je, tak payah tengok anti phase. So dalam case double slit,
tak wujud case anti-phase. Apa yang kita ada adalah hanya in phase. Bila in phase, dia boleh interfere constructively ataupun destructively on the screen. Sebab tu kita nampak cahaya tak ada cahaya, cahaya tak ada cahaya, cahaya tak ada cahaya. So dia start dengan fasa yang sama from S1 and S2 in phase, and as they fall on the screen, they are going to produce constructive interference and destructive interference alternatively. Akan ada construct, destruct, construct, destruct, construct, destruct. Okay, so I hope you will remember this point. In phase ini, awak highlight lah kenapa mereka in phase adalah because they originate from the same light source. And their distance from S is equal dekat sini. Source yang sama dan jarak daripada source yang sama itu adalah also same. Okay, constructive interference and destructive interference occur at different points on the screen to produce a pattern of alternating bright and dark fringes. Benda ni pun saya dah explain. Okay, yang tadi itu hanyalah teori. Sekarang apa yang kita nak buat adalah, objektif kita adalah kita nak, this theory has been experimented by this person here, Young, kita panggil scientist Young ini, menggunakan double slit experiment ini. So he came out of calculation on how far you can form a fringes. Okay, kawan ni dia buat equation untuk kira berapa jarak fringes yang kamu akan dapat itu daripada central bright. Okay, so today we are going to look at the derivation dekat sini. You don't have to know the derivation. Apa yang kamu perlu tahu adalah end equation dia sahaja. Tapi it's good to understand the derivation supaya awak tak menghafal membuta. Sebab in the end awak akan ada dua equation dekat sini. Awak akan ada untuk bright dan juga dark fringes, dua equation yang berbeza. Kita kena fahamlah kenapa mereka boleh berbeza dekat sini. Okay, what happened here adalah, you're going to first have here, what you're going to have adalah your double slit. Awak akan ada double slit. And then jarak antara double slit iaitu S1, S2 ini kita panggil D kecil, iaitu separation between the slit. Okay, D kecil ini kita panggil separation between the slit, iaitu jarak antara slit ini. Okay, jarak antara slit ini. Okay, from S1 to S2. And then you're going to have your screen being placed in front of your slit at a distance of D. Okay, so kita akan ada screen diletakkan pada satu jarak in front of the slit separation at a distance of D ini. So D besar ini pun jarak, tapi dia adalah jarak antara slit dan juga screen. Okay, dia benda yang lain D kecil adalah jarak antara the slit ataupun kita panggil separation between the source, separation between the slits. Benda yang sama. D besar adalah separation between the slits and the screen. Okay, jarak antara the slit ataupun the screen dekat sini. Okay, so dekat tengah-tengah sini awak akan dapat central bright. So kita panggil point ini sebagai point O. This is your central bright here, point O. Selalunya equation yang kita buat ini untuk for one part sahaja, iaitu daripada central ke atas sahaja. So if you were asked to point for bottom one, sama saja equation dia, tak ada masalah sebab dia adalah reflection dekat sini. Okay, so what you have here adalah, let's say the point yang kita tengah examine adalah titik P sini. Dekat titik P ni, source 1, S1 akan datang pergi ke P, S2 pun akan datang pergi ke P, they interfere. So bila mereka keluar daripada S1 dan juga S2, mereka adalah in phase, and when they meet at point P dekat sini adalah they meet constructively, you're going to see lights here. Okay, so objektif kita adalah kita nak cari apa jarak dia daripada origin ke titik yang kita kaji itu ya. Okay, to a particular bright fringes. From origin to a particular bright fringe. So ini yang kita nak cari, jarak ini kita panggil dia YM. YM dekat sini adalah number of order dia. Dia adalah bright fringe order yang keberapa. Okay. Okay, what do we have here dalam kes ini adalah, apa yang awak ada adalah, you can produce two small triangle dekat sini yang sama. Two small triangle dekat sini yang sama, iaitu triangle yang pertama adalah daripada literally center iaitu point O, you go straight to your slits here dekat point Q ini, and then daripada point Q you go to the point that you are examining P, and then awak turun ke bawah sini. Ini adalah satu right angle triangle kamu, di mana from Q to O kita panggil dia D, iaitu distance between the slit and the screen. From point P to O adalah jarak yang kita nak kaji, YM ini. Jarak yang kita nak kaji ini.
Okay, and then another triangle kamu adalah, it is where the path difference comes. If you remember, when you have sources from S1 going to point P ini, bila kamu ada daripada S1 pergi ke point P dan juga daripada S2 pergi ke point P, kita akan ada perbezaan jarak dengan laluan mereka ini. So ini yang kita panggil sebagai path difference, which is this part the other day, yang tebal sini, iaitu daripada S2 ke N is what you call your path difference, where you're going to get another right angle triangle dekat sini. Akan ada right angle triangle yang color hijau ni pula. This green one is another right angle triangle. This is similar to this right, yang hijau sama saja dengan yang orange, cuma yang orange besar, yang hijau kecil. Mereka adalah right angle triangle yang sama. So this part here is what kita panggil delta L. Dekat sini. Ini adalah path difference kamu. Ini adalah path difference kamu. Okay. From point S1 to S2 ini, iaitu your hypotenuse here, hypotenuse of your triangle is the D here, which is the distance between the slits. Okay. And then as you can see, the angle here is the same as the angle here. Mereka, nilai angle ini sama. Nilai angle ini sama. Alright, S1 and S2 are sources of coherent waves in phase, maka kita tahu mereka start in phase. Suppose P, as shown in the figure above, is the M bright fringe. Therefore, the path difference between S1 and S2 akan jadi delta L yang tadi kita tulis dekat sini akan sama dengan M lambda. This is because at point P ini, what you get to see adalah constructive interference. So, untuk in phase konstruktif, kita akan ada delta L kita sebanyak M lambda. Ini memang fix. Ini yang paling general yang kita belajar awal-awal. In phase, konstruktif, delta L dia adalah M lambda, sentiasa. Okay, so the path difference between these two journey dekat sini adalah sebanyak M lambda, as at point P ini mereka meet constructively. Okay, so your slit separation D kecil is much smaller than D besar. D kecil ini selalunya dalam unit millimeter, D besar ini selalunya dalam unit meter. So we know that D kecil is sangat-sangat kecil. Therefore, S1N meets a PQ at right angle. Hence, the angle S2 S1N is equals to OPQ theta. Dan tadi saya cakap, theta ini sama dengan theta ini. Disebabkan jarak D tadi itu sangat-sangat kecil compared to capital D ini. So they are going to have the same theta here. Okay, so therefore from the figure, look at the bigger triangle. Your bigger triangle, kalau ini theta yang kita nak kaji, ini adalah opposite dia, opposite, adjacent, hypotenuse. You know the value of adjacent dan juga opposite kamu, iaitu D dengan YM. Bukan we know the value, we know the apa yang kita substitute to that one. Hypotenuse, we don't have anything that we substitute to that. So your tangent theta here is going to equals to opposite over adjacent. Your opposite is the YM, iaitu jarak daripada central bright to the particular fringe yang kamu tengah identify, the distance there, divided by A adalah capital D dekat sini. Okay, and then for your small triangle pula, theta dekat sini, kamu ada opposite, adjacent dan juga hypotenuse. However, you know the value of your opposite, which is your path difference, and you know the value of your hypotenuse, which is the small d dekat sini. So, bila kita guna sin theta pula dekat sini, you have opposite over hypotenuse, it becomes here, opposite kamu adalah delta L, H kamu dekat sini adalah D kecil. Okay, since the angle theta is very small, sin theta akan sama dengan tangent theta. Maksudnya tak kisahlah guna trigo yang mana pun, you're going to end up with the same value dekat sini because the theta is very small here. Therefore, you can equate these two equation, tangent theta dengan sin theta ini, sebab kita cakap nilai mereka sama. So you're going to end up sin theta, which is equals to delta L over D, and your tangent theta, which is equals to YM over D. Delta L over D is equals to YM over D dekat sini. YM adalah jarak yang kita nak cari sebenarnya. Jarak ini akan berubah-ubah mengikut kepada titik yang kita nak kaji.
Okay, it is not always P that you're going to look for. It could also be at point M kamu nak kaji. It could also be at somewhere else dekat sini. Contoh awak nak kaji dekat titik sini. Ini, yang biru ini. Let's say saya panggil titik R. It could be any distance. Okay, tapi jarak yang kita nak cari ini dia start daripada central bright ini. So daripada central bright to any particular point yang awak nak pergi ke R ke, awak nak pergi ke P ke, awak nak pergi ke M ke. So apa yang akan berubah dekat sini adalah the separation from the central bright to a particular fringe. So kita nak cari, apa yang kita nak cari dekat sini adalah YM kita. So your YM kita jadikan subject. YM is going to equals to, rearrange this equation, delta L darab dengan capital D bahagi dengan small d. Your delta L here is the path difference. Since kita tahu at point P ini, tempat yang kita kaji tadi adalah, what you get to see is a bright fringes ataupun kita panggil constructive interference. Bila dia meet constructively, the path difference here adalah by M lambda. Tadi kita dah deduce. M lambda. So equation ini akan jadi M lambda D over D kecil, di mana your M here can take any value from 0, 1, 2 ataupun whatsoever. Okay, so you have to remember dalam equation ini YM adalah jarak daripada central bright ke any particular fringe yang kita tengah kaji. M dekat sini adalah number of order. Okay, number of order ini boleh jadi 0, 1, 2, 3, dia bergantung kepada sini. Yang inilah, ini M sama dengan 0, M sama dengan 1, ini M sama dengan 2, ini M sama dengan 3. So at titik P ni, order kita adalah M sama dengan 3. So it could be anything here. Okay. Lambda dekat sini adalah the wavelength of the light that the wave coming from S1 and S2 has. Okay, S1 dengan S2 adalah coherent source, maka mereka akan ada wavelength yang sama. So kita ada satu je lambda dekat sini. So masukkan nilai lambda which is the wavelength of the light that is from S1 and S2 itu. And then D adalah the distance from the fringe to the, from the slit to the screen. D kecil adalah the separation between the slits. Okay, the same equation you can use, iaitu yang ini tadi. YM is equals to delta LD over D kecil ini kita boleh guna if you were to find for dark fringes. Contoh sekarang awak nak kaji titik, katakan kita cari titik yang baru dekat sini. Kita tak nak titik P. Kita tak nak titik P contoh. Awak nak kaji adalah titik, let's say kita ambil yang ini. Dekat sini saya panggil ini R. So you're going to have daripada S1 ke R, daripada S2 ke R. So kita akan buat macam tadi juga, equation kita akan jadi macam tadi. So this is the triangle that we have, ini triangle besar kita. Yang biru adalah triangle besar kita, yang hijau akan jadi triangle kecil kita. Masih sama, nothing changes here, semua sama. So you will end up with derivation kamu dekat sini, kamu akan dapat benda yang sama iaitu YM sama dengan delta LD over D. Cuma apa yang berubah dekat sini adalah delta L kamu, your path difference here bergantung kepada at point R ni, dia meet constructively ataupun destructively. Kalau kamu tengok what you get here is a dark fringes, awak tak nampak apa-apa. So maksudnya ini adalah destructive interference. So bila destructive interference, untuk the path difference here adalah sebanyak M plus half lambda. Dia memang in phase. Kita dah cakap S1 dan S2 adalah in phase. So the path difference dia hanya itu saja yang berubah. Delta L kamu saja akan berubah. So kalaulah dia dark fringe ataupun kita panggil constructive interference, kamu punya equation akan jadi YM is equals to M plus half lambda D besar over D kecil. Sebab awak substitute dekat tempat delta L kamu seperti M plus half. This is for the case of in-phase destructive interference. So awak akan ada dua equation yang berbeza, iaitu yang ini M lambda D over D kecil ataupun M plus half lambda D over D kecil dekat sini. Bergantung kepada titik yang kamu nak kaji itu meets constructively ataupun destructively dekat situ. So kadang-kadang dalam soalan dia takkan cakap dekat titik P itu adalah constructive interference ataupun titik R itu destructive interference. Dia akan guna perkataan bright fringes is formed ataupun dia akan guna perkataan a maximum has been observed.
Okay, so bila dia kata maximum, kita tahu ini adalah constructive interference. Kalau dia kata bright fringes pun ini adalah constructive interference. Kalau dia guna perkataan dark fringes has been observed ataupun no fringes, awak tak nampak apa-apa, ataupun dia guna perkataan minimum interference, maka dia punya equation adalah untuk destructive interference iaitu m plus half lambda d over d. Okay, alright. Kita nak tengok balik untuk number of order untuk destructive interference. Sama juga, your m here can be any value from 0, 1, 2, 3 and so on. Boleh jadi apa saja nilai. So, dia punya m is equals to 0 start for the first dark fringe kamu. M sama dengan 0, m sama dengan 2. Okay. However, you have to be very careful kalau dia guna perkataan fringes. Dia tak guna perkataan number of order. M dekat sini adalah number of order, bukan number of fringes yang been observed. Be very careful. Kalau dia kata fifth order has been observed, so M kamu 5 lah. Tak kisah dia adalah bright ataupun dark. Kalau dia guna perkataan order, ambil sahaja nilai. Sebab dalam equation ini, M adalah is what we have here. Kalau dia guna perkataan fringes, you have to be very careful. Kalau dia kata third bright fringes is observed. Third bright fringes is observed. Okay, ini adalah yang pertama kamu nampak. Ini adalah central bright yang kamu nampak. Ini adalah bright fringes yang pertama, first bright fringes. This is your second bright fringes. Maka third bright fringes duduk dekat sini. Third bright fringes. Okay, so third bright fringes mempunyai number of order M sama dengan 3. So third bright fringes, number of order dia pun 3, tak ada masalah. However, kalau dia dark fringes, this is what you have to be very careful. Kalau dia kata second dark fringes is observed. So awak nak substitute nilai second dark ni dalam equation kamu. M tu kamu nak letak nilai dia berapa. Awak kena tengok balik. Ini adalah first dark yang kamu nampak. Ini adalah first dark kamu. First dark fringes, dia tak ada central dark Central dark tak ada, satu saja central iaitu dah diambil oleh bright. Next immediate adalah first dark fringes and then this is your second dark fringes. Okay, saya salah dekat sini. Ini adalah M sama dengan 1. Okay, untuk second dark fringes, number of order dia adalah M sama dengan 1. Sebab lepas M sama dengan 0, the next order kamu adalah M sama dengan 1. So kalau dia guna perkataan dark fringes, number of order dia kena tolak 1. Awak tak payah hafal lah, tapi kalau awak dah faham this formation of pattern, it should be easy for you to deduce the order dekat sini. Mungkin sekarang kamu tak nampak bila saya tengah cakap sebab kamu macam tak dapat membezakan apa maksudnya sebagai dark dengan order. When you do the question, you can understand that better lah. However, you have to remember, dalam equation ini M adalah number of order. Number of order. Tak boleh letak number of fringes dekat sini. Kalau number of fringes, kena deduce apa order dia dekat sini. Alright, okay. Next thing yang kita nak tengok adalah kita nak tengok pada delta Y. Apa itu delta Y dekat sini? Delta Y here, as you can see dekat bawah sini ada equation dia sendiri iaitu lambda D over D. Okay, delta Y ini kita panggil dia separation between two consecutive bright ataupun separation between two consecutive dark fringes. Okay, so dia boleh jadi two consecutive bright ataupun two consecutive dark fringes. Dia bergantung kepada tapi equation dia sama. So apa maksud two consecutive adalah the distance between a bright to the next immediate bright dia. So contoh dekat sini point P kamu, you get to see a bright fringes. Betul tak awak nampak bright fringes dekat point P? Ini adalah M sama dengan 0, M sama dengan 1, M sama dengan 2. Ini akan jadi M sama dengan 3. So this is M is equals to 3 here. Alright, contoh awak buat benda yang sama. Awak bukan nak kaji point P sekarang, awak nak kaji point M. So you do the same thing, awak akan pergi ke M. Awak akan dapat at point M what you get to see adalah another bright fringe dekat sini. So jarak kamu sekarang dah berubah daripada sini dia pergi ke sini sekarang. So this one here, kamu sama juga lah equation dia Ym sama dengan M lambda D over D. Ini adalah at point M. Lepas tu at point P, equation dia sama Ym is equals to M lambda D over P sebenarnya. Cuma M dekat sini adalah M sama dengan 4, M dekat sini adalah M sama dengan 3 sebab
P dah ambil order yang ketiga, the next order dekat sini akan jadi M is equals to 4. Okay, M is equals to 4. So kalau kamu tengok, kalau saya jadikan jarak central to M ini sebagai Y is equals to M plus 1, sebab saya jadikan daripada central to P sebagai YM, sebab beza dekat sini adalah you plus one more order dekat sini. Ataupun kalau kita tengok daripada equation ni, kita akan nampak dengan jelas. Kamu ada Y3, order yang ketiga akan sama dengan 3 lambda D over D. Whereas yang ini pula Y, order yang keempat, M ni adalah number of order, so saya tulis subscript dia kecil, 4 lambda D over D. So sekarang, apa yang saya nak tahu adalah bukan jarak daripada central. Saya nak tahu jarak daripada order yang ketiga dengan order yang keempat. What you want to know is the distance here. Ini berapa? Ini yang kita nak tahu. Ini kita panggil sebagai delta Y. Delta Y kamu adalah Y keempat akan tolak dengan Y yang ketiga itu. Y keempat adalah 4 lambda D over D kecil tolak dengan 3 lambda D over D kecil. You're going to get lambda D over D. So it doesn't matter kalau awak nak cari jarak dekat sini antara bukan 4 dengan 3, tapi awak nak cari antara 1 dengan 2 sekalipun. Tak ada masalah. Ini M sama dengan 2, ini M sama dengan 1. Yang penting adalah jarak daripada satu bright ke the immediate next bright, kita panggil dia delta Y dan beza dia sebanyak lambda D over D. It's always like that. Okay, so kita akan panggil dia, delta Y ini kita panggil dia adalah ini. Separation between two consecutive. Separation between two consecutive. Two consecutive ini indicates that daripada satu bright ke next immediate bright ataupun daripada satu dark ke next immediate dark. Kalau nak guna equation untuk dark tu tak ada masalah. Contoh ini adalah dark sama dengan 1. M is equals to, okay ini 0 tak, ini 0 boleh guna. M is equals to 0. And then ini adalah M is equals to 1. Okay, untuk Y M is equals to 0 kamu akan ada 0 plus half, ini dark lambda D over D. Dan juga untuk Y is equals to 1, 1 plus half lambda D over D. Apa yang nak tahu adalah jarak daripada sini ke sini. So, awak ambil Y1 minus Y0 untuk dapatkan delta Y kamu. You're going to end up with yang ini. Equation yang ini, tolak dengan equation yang ini, kamu akan dapat sama juga masih lambda D over D dekat sini. Okay, 0.5 lambda tolak dengan 1.5 lambda, awak akan end up with 1 lambda D juga. Sorry, excuse me. So it doesn't matter awak nak between dark fringes ataupun bright fringes, equation dia masih sama. Cuma dia kena two consecutive, maksudnya dia kena daripada immediately next bright fringes dia ataupun immediately next dark fringes dia. Okay, berdasarkan equation separation between two bright fringes dan dark fringes ini, based on this equation, there are a few theoretical question that we can deduce. Okay, kita ada few theoretical question we can deduce, iaitu berdasarkan equation ini, based on this one, dia akan tanya, maksudnya contoh dia akan tanya apa yang akan jadi kepada separation between the fringes, iaitu delta Y ni adalah jarak daripada satu bright fringes ke another bright fringes. Apa yang akan jadi kepada jarak ini if you were to either increase ataupun decrease wavelength. Okay, so saya ulang soalan. Equation delta Y is equals to lambda D over D. So dekat part equation ini dia akan tanya soalan theoretical. Soalan theoretical maksudnya what is going to happen dekat sini tidak akan berubah. Itulah teori dia. Okay. Ini soalannya keluar dekat paper 1 lah kan. Okay, soalan dia adalah dia akan tanya apa jadi kepada delta Y kamu, iaitu jarak daripada satu fringes ke another fringes. Let's say this is your fringes. This is your fringe. So kita ada central, bright. And then kita ada first bright fringes. And then awak ada second bright fringes. Okay, so delta Y kita tahu adalah jarak daripada satu bright ke another bright. Ini adalah delta Y kamu. So dia nak tahu apa jadi kepada jarak ini, what is going to happen to this distance if you change the lambda.
Contoh, initially awak tengah guna wavelength sebanyak 500 nanometer. Ini lambda 1 kamu. Lepas tu awak tukar guna cahaya yang lain mempunyai 900 nanometer. What happen here is your lambda increase, betul? Bila your lambda increase, according to this equation here, your delta y is directly proportional to lambda. So bila lambda increase, your delta y is going to increase. Maksudnya jarak ini akan menjadi lebih besar. So fringe yang kamu akan nampak ini, saya tulis dekat bawah. Fringe yang kamu akan nampak dekat sini adalah lebih jauh between each other. Ini central bright, ini first bright kamu, and then ini akan jadi central bright kamu. First bright, ini akan jadi second bright. So sekarang jarak delta y kamu menjadi lebih besar compared to yang tadi. As you can see here, this delta y and this delta y is different here. The second delta y is much bigger. Ini sebab kita guna wavelength yang lebih besar. Okay, ini masuk soalan theoretical ataupun kita cakap conceptual question lah kan, soalan konsep. Alright, next adalah dia katanya what happens if the distance apart D of the double slit is either increase ataupun decrease. Okay, contoh dia kurangkan. Kalau dia kurangkan, ini kurang, ini akan naik sebab mereka inversely proportional. So D ini awak kena faham, D ni apa? D adalah jarak antara S1 dengan S2. If D ini kecil, maka delta Y kamu akan lebih besar. Tapi kalau you increase the separation between the slit, maksudnya lebih jauh slits kamu, maka delta Y kamu akan jadi lebih kecil. So your fringes is going to be formed lebih rapat dengan each other, lebih narrow. Okay, so maksudnya kamu akan dapat bilangan fringes itu lebih rapat to each other. Next adalah the distance between the slits and the screen, iaitu D besar. So kalau dia increase D besar, if you were to increase your capital D, your lambda Y akan increase juga sebab mereka directly proportional, ataupun kalau kamu decrease, dia akan decrease juga. Your delta Y is directly proportional to your D. Okay, so 3 je conceptual question dekat sini dia akan tanya berkaitan dengan equation delta Y ini. Iaitu kalau dia ubah lambda, apa jadi kepada Y kamu, perubahan dia either dia increase atau decrease. Begitu juga if you change your capital D ataupun your small d dekat sini, either one, you increase or decrease, what's going to happen to your delta Y. So macam mana kita tengok adalah kita gunakan equation dekat sini. Berdasarkan equation ini, dari proportional ataupun inversely proportional. Okay, there are also some kat sini. Okay, saya tak letak dalam nota tapi ini selalu keluar juga dalam exam, dia akan tanya. So saya akan quickly read them lah kan, saya akan quickly mention them dekat sini. Contoh adalah dia akan tanya if source slit S0 is widened, apa yang akan jadi? Contohnya, kita berbalik ke gambar asal ni. Kalau jarak ini, S0 ini menjadi lebih besar, what is going to happen to the fringes pattern here? Okay, itu satu soalan konsep dekat sini. Selain daripada equation delta Y tadi kita kaji, dia juga akan tanya kalau dia besarkan gap antara S0 ini, maksudnya jarak S0 kamu lebih besar, ini S0. Dia akan tanya what happens to your fringes separation ini. Okay, basically this fringes separation akan gradually decrease. Maksudnya awak dah tak nampak fringes sebab bila jarak S0 semakin besar, dia seolah-olah tak ada interference berlaku. Cahaya yang keluar daripada sini boleh lalu terus. Dia tak ada masalah, dia tak perlu bending of light. Okay, bila bending of light tak berlaku, maka tak ada interference. Therefore, these fringes will gradually disappear. Ini soalan konsep yang pertama. Yang kedua dia akan tanya, if salah satu S1 dan S2 ini dia tutup, either one. Contoh dia tutup ini. Okay, tak ada S1, cuma ada S2. Apa jadi dekat sini? Logik lah. Kalau awak tak ada S1, awak tutup S1, cahaya daripada S2 pergi nak interfere dengan siapa? Dia tak ada orang dia nak interfere. Dia pergi naik atas, tak ada orang. Dia pergi ke sini, tak ada orang. Dia pergi ke sini, tak ada orang. Dia tak ada another wave to interfere. So bila tak ada another wave to interfere, maka kita tak akan dapat this fringes separation. So kita cakap fringes disappear. Okay, if you tutup either one of the slit, either one yang awak tutup, there is no interference, maka there is no fringes being observed. Okay, fringes disappear. Okay, if S1 is move closer, maksudnya jarak S1 dengan S2 ini, S0 dengan between the S ni, kita bawa dia lebih rapat, maksudnya S0 ni bring closer. Apa yang akan jadi dekat sini? Nothing happen, tak ada effect pun. Okay,
nothing akan berlaku. Tak kisahlah jarak S ni berapa jauh sekalipun, it will not affect the fringes observed dekat sini. Saya akan cakap dia guna lampu putih. Dekat sini light source kamu adalah monochromatic light. Misalnya kita guna monochromatic light, dia suka substitute, let's say you change the monochromatic light with a white light. Okay, kalau kita guna white light, apa yang akan jadi adalah dekat tengah sini, yes, you're going to get a central bright macam biasa. Cuma dekat tepi sini, fringes kamu ni, you're not going to see dark bright. Apa yang kamu akan nampak adalah rainbow color. Awak akan boleh nampak rainbow dekat kiri kanan dia. Maksudnya setiap cahaya kamu ni ada nilai, ada color dia. It's either blue, violet, red, apa-apa sajalah dekat sini. If you were to use white light dekat sini. Okay, itu saja. Conclusion yang kita boleh buat untuk Young's double slit dekat sini adalah, you have to remember, Young double slit is a type of interference yang mempunyai, ini kita tak cakap lah, ini tak ada macam literally valid, tapi to understand our syllabus better, kita jadikan Young double slit ini adalah case in phase. Okay, dalam in phase kita tahu tadi kita dah belajar awal-awal recap tadi tu, kita ada dalam in phase kita ada konstruktif dan juga destruktif. Tegak, sama juga case. Yang double slit ini dia adalah in phase, so dia akan ada konstruktif dan juga destruktif. Construct, destruct. Okay, kita ada konstruktif, destruktif. Okay, konstruktif dekat sini membawa maksud maximum bright fringes. Okay, dia ada dua nama. Selain daripada maximum, dia juga akan guna bright fringes. Destructive pula, dia akan guna minimum ataupun dia akan guna dark fringes. Dark fringes. Okay, so it depends on the question lah kan, apa yang dia nak guna. Okay, untuk constructive ini, number of order dia, number of order iaitu M is equals to number of fringes dia, iaitu fringe kamu lah, M sama dengan F. Dark fringe ke bright, tanned bright fringe ke, so maksudnya M kamu adalah 10 juga dekat sini. Untuk destructive pula, number of order kamu M is equals to your fringe minus 1. Dark fringe dekat sini minus 1. Saya guna untuk memudahkan DF, dark fringe minus 1, ini sama dengan bright fringe. Okay, for this case, number of order kena tolak. Number of order adalah dark fringe minus 1. So saya bagi contoh dekat sini. Contoh dekat sini adalah kalau dia cakap first dark fringe. So first dark fringe, M kamu akan sama dengan 1 tolak 1 which is 0. So M is equals to 0 here. Okay. And then next kita ada another example, third dark fringe. Kalau third dark fringe, M kamu akan sama dengan M 3 tolak 1 sama dengan 2. So ini adalah number of order kamu. M kamu sama dengan 2. Kalau dalam case ni, kalau dia kata first bright fringe, M sama dengan 1. Kalau dia kata tanned bright fringe, M kamu sama dengan 10. Okay, remember for constructive, number of order dia sama dengan number of bright fringes. For destructive, number of order dia sama dengan dark fringes tolak 1. Okay, next adalah selain daripada itu, dia suka guna perkataan order. Kalau dia kata first order maximum. Okay, kalau kamu tengok dia dah guna perkataan order. Order dekat sini memang refer kepada M. Maksudnya M kamu memang 1 lah. Kalau dia kata 11th order maximum. Sebab dia guna perkataan order, memang itulah nilai kamu punya order. M sama dengan 11. However, kalau dekat sini, dia kata third order
minimum. Okay, third order minimum, order, dia guna perkataan order, so M kamu memang sama dengan 3. Okay, M sama dengan 3. Another thing yang awak kena fokus dekat sini adalah penggunaan perkataan maximum, indicate dia construct lah. Minimum, indicate dia destruct. Alright, lastly adalah dekat sini, apa yang lastly kita nak tengok dekat sini adalah kamu punya equation itself. For dark fringes ataupun constructive interference, Ym sama dengan M lambda D over D. Untuk destructive, Ym M plus half lambda D over D. Itu saja untuk young double slit. Okay, awak cuma kena faham beza antara order dengan number of bright fringes, and then you should know how to use the equation. Apa saja saya membebel dari pagi tadi itu semua adalah untuk kamu faham dia punya how do they interfere and how is the fringes being observed on the screen. Yang kamu kena tahu adalah equation dia saja, sebab soalan dekat chapter, paper tu adalah on calculation only. So dia akan guna inilah. Ini je kamu kena apply untuk Young's double slit. So soalan Young's double slit memang senang, direct sahaja, nak apply sahaja, cuma awak kena tahu what is the value of your M. Untuk tahu value of your M, tengok balik dia nak bagi order ke atau dia nak bagi fringe. Okay, order ke dia nak bagi fringe dekat sini. And then kalau paper 1 conceptual question yang tadi saya dah discuss.